Koboshia. And the church as a whole, more especially the society of Apelita Park. Apo umama mandisa. Apo jeko. Family akusana luki. Siyaxolisa egameni lekhaya. Kufanele weleni nehleleka. Ngithi nisambuka umama mandisa. Nothe kanti kuba xa sikhonza asiyazi uba abanye bethu zintoni abazithweleyo. Nothe xa ekhonza kanti uphila kwela khaya. Ungwena mntu uthwelekela khaya. Ungwena mntu olayita isibane kwela khaya. Tutuzelekani asiyithathi kancinci lo. Nibona le nkonzo idlokova nje. Izama uthutuzela nini. Nifikelele kulaa nto ethi kakade. Le nto ingumkini kwihlahlali. Xa nditsho nditsho kuni nebandla liphela. Nam ngolimapha. Ngilindile lokusha. Kuba ke leyo into ayikho kumandla akho. Anginako nokuyiphepha xa isiza. Kodwa ndiwulindile lokusha. Ba uyawuzofika. Now, ndiyacela ke ndizithoba khona uba noba nyanilila kuba umntu kakade uyalilela. Kodwa nazi uba ngapha kokulila ukhona uThixo. Ngoba umntu xa elilelwa kusube kukhunjulwa apha avela nabantu nezinto azenzileyo phakathi kwabantu. Athi xa emka abo ebekulose kubo ephila nabo benzakala engqondweni. Sisimuso umntu esoba alile xa esiva kabuhlungu. Kodwa ngicela uba ndithi kuyo ngapha kokulila nazi uba ukho Thixo. Uyaba ngumthuthuzeli thina sesimkile kuba i-healing ayizukwenzeka ngokusivula ezikhona. Ayizukwenzeka ngokusithandazayo. It can be after 20 years. Kuba khona ibona izinephu zakhe, khona ibona ispace sakhe in between. Niyifamily izibone sehla inyembezi. Kodwa xa sehla inyembezi nithi nje nina ulungile. Thixo. Yes. Andifani nomphakathi. Ngale ndlela ibeka ngayo. Indlela le ayibeka ngayo andifani nayo. Xa isithi ndimise uqako oluvulekileyo. I'm not saying wrong. Into endingavanayo order le yesentence nokulandelelana kwamagama ayibeka ngayo.
ngokwami yabhala kamnandi kathi ngenxa yokuba uthe unamandla amancinane walivuma akwalikhanyela igama lakho ngoko ke ngineseka I think it can be some better. Now, in my context, from Pali, I Pali up to the context is I Pali. If Philadelphia, it's one of the 7 churches. As says Nancy, was a take. Recently, a quick little bit of one of the and now, let the Kawana as Nin Ebute, get pleasure, the persecution. Cut on the time. Yakalako, not Empower, what's my age? My over tea. Who take half the Pumunel on the Lutomita. I take I again, Putomita. Wafika ulekawa kasePhiladelphia ebiyo kawa inkulu mhlawumbe yenye societies ebezilingana nale okanye zingaphansi kule isociety esikhonza kuyo makabongwe kuthini ingeyo society enkulu ikawa kasePhiladelphia athe unero uDomithana xa efika elandela history ibenzo unero watshintsha istrategy sokuthuthisa amaKrestu makabongwe kuthini kodwa kuzo zonke izinto azisebenzisileyo xa ethuthisa amaKrestu ibibalasele yoba athi engena uDomithana yena engeneni kwakhe moloba yena athi engena uDomithana mangabahle amakhonza uThixo athi engena uDomithana angene enesitayile soba athi enyamela amathoni athi mawabilisitha ananoma athi mawabilisitha ukuze xa imila itha kubantu amaKrestu igalelo phezu kwalo yilena izawufumanisa uba abanye bababhali bazali bam banento esithi yi-hypocrite bazali bam abathanda uThixo abanye bababhali bamveza uJohn oyengumbhali wale ncwadi besithi bona ngokwe-lenses zakwa-spiritual nokuthelekelela bathi nje wafakwa emafutheni abilayo. Okay. That can be not true, but bathelekelela intshutshiso eyayikho engakusitshwa xa amaKrestu esiza nalento ibazalwa ethi uKrestu wehla ezulwini esizisa usindiso but waphila wafundisa wakunambisa wafa wavuka ngomhla wesithathu ishumayela ke loo doctrine of salvation igama yasePhiladelphia yeke ke yezocawa atheka uDomithana bambukele ababulala amaKrestu makabongwe uThixo abajika enye amadoda ebiphuma kwazacawa indoda ngokweyani church ekuthiwa nguJustin the Martyr bashumayele eligama elithi Justin the Martyr asogama lakhe ungomnye wabashumayeli abathi ngexesha likaDomithana makabongwe uThixo wathi xa ebathwa
ngamajoni ebulala esithi usatshona ngoba uKristu inkosi. Wathi ngitsho bamthatha bambulala. Makabonge kuThixo. So eligama lithi Domita lithi Justin the Martyr ligama elithetha iMatthias, those who died for Christianity. Makabonge kuThixo. So uJustin the Martyr yena founders sayikaba yasePhiladelphia abantu abafa benqula uThixo. Makabonge kuThixo. So yilento ndithi I'm back to differ ngendlela amagama abizwa ngayo kule verse, ngoba amanhlaba amancinci bawakhongothe phansi kweNtuthiso, and therefore nabantu abamele ukuthi emva bakusiqoba baziqobela uKristu phakathi kweNtuthiso nezinto abaphila phakathi kwazo. Asathi lo mbhali ngenxa yoba uthe unamandla amancinane walivuma akwalikhalela igama lakhe ngenxa yalokho ndimisucana nanto le nto ekuzimithethe ndimisucana ndimisa ngenxa yoba uthe unamandla amancinane walivuma akwalikhanyela igama lam ngenxa yalokho ndimisukangwa ithethwa ke le verse kubantu abaphakathi kwezomeko. Makabongwe uThixo. Maninzi ke amathuba abantu bangamlahla uThixo kuba ngexesha likaDomitani noNero abantu babebulawa. Uthi omnye wababhali beNew Testamental Service indoda ekuthiwa uJohn Maxwell ithi kayithetha ithi uNero was symbolizes into ekuthiwa i-triple six, and therefore nayiphina into ene-satanism phakathi ngokwencwadi of Revelation ibiphrizentwa ngoNero noDomitani. Makabonge uThixo esimkhonzayo nesimthandazayo. Xa ufika kwibandla lokuqala basana ufika esithi yabona uSathana uzoyiphosa inqwelo yenu edolobheni, izaba nempondezelo imihla elishumi. Kodwa thembeka kude kwasefeni akunika isothamo sobomi. Ngenxa yoba uthe unamandla amancinane walivuma abalikhanyela igama lakho ke ndimisukana oluvulekileyo. Ngaba asilokubhali ndiyayazi imisebenzi yakho nokwathola kwakho abathi bangamatshutha bangengawo babafumana uba basisikhungu sikaSathana. Uthina evala uthwele unomonde uthe ngenxa yegama lakho akulaleke. Noma abantu abanamandla amancinci abantu abanamandla amancinci uqala nje wabekhaya. So ngiyacela bazalwane, ngicela simkhulule umuntu manje amandla ebenawo nobengakenazini kodwa wakwangothelele ekhaya nakwifemeli yakho loo nto inikwa ngamandla kaYesu osindisayo abamamkelayo. Makabongwe so nifanele ukumlilela
ngoba uthe enamandla amancinzane ngokwenhlalo yalomhlaba kodwa lo mandla wenza into yokuba ube kwikhaya kowabo incedisana nabantu bakowabo makabonke ikhaya lobhayi nekhaya lamakwele uthe enamandla amancinane abanye bazali bakhe omama nabanye amakhosikazi notata nabantwana bathi ngenxa ye-persecution bayishiye icala makabonke uThixo bamkhe bamkhalade ibandla likaThixo ngenxa yentshutshiso sometimes abayifumana kwabanye abantu abaphila nabo kodwa athi kuba uthe enamandla amancinane angakhanyela igama loba ngikule meko nje uThixo uzandinceda uzandiwenza uThixo so ndicela bake ndithiwa ndithi singafuza yena sizinikezelele embuzweni kaThixo sihambe nomzekelo wekholwa bazali bam ndiyibona ke le nto yabantu abangena mandla ababiza uThixo ngamamhla ababigeleni bathwele itsheya nomnqophiso abalumfula wejordane zawufika inyama emlanjeni wejordane abengabawisile nandizawuthi bathi ndikhokele Yehova ndingumhambi Nkosi yam unamandla andinawo onobuthathaka ngoba uthe unamandla amancinane walivuma abalikhanyela igama lakhe yinto endicela siyigcine ngoba bizwe kuyehova kuthwalisa amandla akunika amandla okuwela kwizinto ongakwazi wena kuzo akuwenza uThixo uhambe naye mandisumuleke ndithi ngenxa yomtshutshiso yabenza into okokuba uThixo athumele esi sithunywa sithi ndiyayazi imisebenzi yenu nokwaxhasa abo bathi bangamakrestu nabafumana bengamaxoki uthe unamandla amancinane walivuma akwalikhanye babesenomkhanyela ngenxa yemeko le endilizobela yona kodwa ndicela ukuthi usisimandisa umamumandisa kuthe kwangoku engamkhanyelanga uKristu kuthe kwabe silapha sizothi kuye hamba kakuhle mkhonzintini olungileyo uthe unamandla amancinane walivuma akwalikhanyela igama lam akuthabe indoda kwisahluko sesithathu kuthiwe lo uyisileyo uyamthola wakho ngengubo ezintsha ezimhlophe andikulicima igama lakhe ezincwadini zobomi naye ndiyakulivuma igama lakhe ebusweni bukababo ngoba namagama ngoba igama lenkosi silivume kukuhle bazali bam abathandwa nguThixo into yesibili abantu belizwe bangakuvalela icala nawe ungazivalela icala ngendlela oyenza ngayo ungazivalela icala into bakelinosinafa namhlanje into kokuba yena sikho umamumandisa engazivalelekango esengeneno kwengcwaba usivulele ndizama ukuthi icebo lezulu ulivula ngokwakho usengeneno kwengcwaba makabonge kuThixo ulivula ngokwakho icebo lezulu uThixo bathekela sisithulelwa ina uthi kuye ndimisukamboke ngenxa yoba waqhelina amandla yeyeka ke ngoku yeyeka ithi itsho kuye ithi ke ndimisukama ngiyakhumbula uba ngalomhla ekuphrizentwa umhla womgwebo ku-1925 uzweka icala
wabikama abantu abalungele ukumka babeluhlanganisha nina uzakapha umsekelwa wentombi ezilishumi esaphathisba sathi ezasinamandla abaluncinane sacinyelwa sisibane icala zelifunde kakuhle nam ndinewake abashumayelile lokuba nandiwathuka amantombazana acinyelwa sisibane nandiwathuka ndilangela umbhali thatha umbhali urongo ngoba xa iqala elabane lithi intombi ezilishumi zonke saziphethe isibane zonke saziphethe isibane kodwa sinapha ekuhambeni into atrasophaya kwakungekho siyatha inteleyo kwakungabantu abanamandla nabantu abangenamandla ifeyila yabantu abanamandla ukuthi xa besiza basithi ukholo lwethu lwehlile kodwa baske bathi hambani ngemvabantu abaxhasi makabonge uthixo iko ebisekapha ibawa sithi kabanye baphelelwa ngamandla sibathwalise uthi umbhali xa biphelela abantu uthi umbhali wafika umyeni ebusuku makabonge uthixo kasithi usithi umemezwa hambani nimkhamesha Tanamindle khabete nimwamesha tanamindle uthumyeni khayifika bankonqozaba besithi sivulele uthi umphathi lavalwa ucango lavalwa ngicela ukuthi kuni uyasivulela okanye usivalele bazalwa abathanda uthixo uthi umpostile endinalento makema Roma sifanele thina ababeleleyo ukukuthwala ukuswela amandla baba bangenamandla uthi nombhali kalivalo usapho babuzona umfanekiso ngoba ecaweni esiyabonga phesheya senganeno bendaba akungabikho mntu ozawufolelwa ngaphandle sisekhona ayisithi lavalo utango asinamnothi xa isebenzile uthi bamvalele ngaphandle asinaye ngibona umsekelo womntu osebenzileyo nalamhluphika avalelwe etrongweni ahlapha atawuhlala uPetros uthi umbhali uvale nangezintathu uthixo ovulapho ungavali wafika wambetha eceleni vinqa umbhimo wakho wakumlandela lafuleka uqaka Kristu simkhosi uthixo noba ngoku siphathwa nero niyambona nosunero khinyilizwe ngoku niyambona ithe kununero yona iphini intorodo mishele nelesathanisi niyambona unero ibilizo bawuligubungele niyambona noba sihlele emakhaya asonobanga ngobunero usigubungele niyambona so makayaphumla usisibandisa makayaphumla abalekela Eshumirina, Nemo, Economy, Eshumina, Nemo, Mancrelegality, La
thinking of a back. I'm cleaning yes. Pasali Banka, Bali, oh, fucking robo. Nobody is not dead. Can you have that? I'm thinking of a back. Was a first hundred. Sanchaba. What we have to cut. Let's say fat. Who first hundred. Scatipa. What university. A second sackwa. Can we get? God